Malawi Brief. Malawi ndili kuno mdziko la Tanzania. Paja tinanena kuti ku Tanzania sikuli bwino. Awa ndi mathankala amafuta kuti akupita ku Malawi. Koma mayendedwe avuta. Ntchito za immigration sizikuchitika. Ndiye kumene muli kwa Malawi please musatengeke kubwera kuno sanga mathankala awa ndi a petroda ndiye na wotero kuti atipase mafuta ku Malawi. Koma zinthu sizili bwino. Ntchito za immigration zaima oro mayendedwe aineyo taenda mazikizaki maofesi ambiri awochedwa asilikali alipena palipose muziona mmene ndikuyankhulira apa ndili cheucheu kwambiri kunena kuti inu Amalawi musabuleme nsanga zankhani ya mafuta avutirapo pang'ono chifukwa cha situation imene ilili kuno. Anthu akuyendesedwa chokhala akagwidwa ndi asilikali moti ineyo apapa mmene ndilili apa atati andigwira nditha kulandira zilango kwambiri. Ndabwera kunoko chifukwa choti ine ndimakonda dziko lathu komanso kupereka ulemu kuboma limene lilipoli. Kulipo anthu amene munaphunzira training ya ntchito ngati imeneyi simungakwanise kubwera kuno chifukwa ndinu amanta. Ine ndili kunoko ku Tanzania kunena za mmene zinthu zilili. Mmene zinthu zilili chonchi mathankala onse alipo over 200 ali achita stuck kunoko nzovuta kwambiri. Amalawi please ndikupemphani musatenge mitaji yanu kubwera kuno kuzana kuti muhoda katundu palibe chinthu chimene chikuyenda. Ine community Lighton Mangochi ndazipereka kuna kuti mayankhulidwe anu kutsijako ku Malawiko mukumaona ngati mwina kusowa kwa mafuta anthu akuchitira dala. Taonese anthu kuno tembenuza kamera waonese magari moto amene wa madriver a Malawi angokhala stand still. Zinthu sizili bwino kulizi sikuli bwino ndithu kuno ku Tanzania mmene zilili apa. Samalitsani mitaji yanu. Anthu akakugwirani kuno akulanda mafoni akulanda mitaji. Ndiye please mudikire situation ikhale nomo sitikudziwa kuti zithaliti kuchoka kuno ku Tanzania mboma la Kasumulu boda ya mu Tanzania. Ine ndi community Lighton Mangochi mumvere malangizo anga please musabwere Amalawi makonda kumva nkhwangwa ili mutu kuno sikuli bwino. That's all done.